Yebda ussan-agi-ni alqaḍ uzemmur deg Uqbu, yettwassnen s lɣella-ines, am temnaḍin akk n tmurt n Leqbayel. Imezdaɣ i d-nemlal nnan-d akken yurew waṭas uzemmur aseggas-agi-ni. Ar webrid n taddart At Besɛi, nufa-d yiwet n tzemmurt, akka tt-id-tettwalim, ifurkan-is knan-d lqaɛa i lketṛa n wayen turew. Nemlal-d yiwen umezdaɣ, u d axeddam n lemɛinṣra yellan deg umkan-agi-ni, nesteqsa-t, ad s-id-teslem. Aseggas-agi yurew dagi ɣur-wen? Incallah, Allah ibarek, yurew. Yurew mliḥ? Mliḥ akk, ya. Mazal ur tebdam ara, mazal waḥed hekka ssmana. Dans une semaine ad tdimari. Acḥal i tettaṭṭafem à peu près bac ad txeddmem? Dagi? Bac ad nfak akk, yeɛni? 3 mois. 3 mois, donc truḥ akka, ima ifuk février. Ah, dik ṣṣeḥ. Acḥal aseggas akka à peu près zzit? Ad yerxes cwiya, neɣ? Aseggas-agi yezmer ad yeswa 40, 45. Oui. Garanti, d ajdid. D ajdid, garanti. Ur tesɛam ara stock n yilindi? Ifuk nekkni zzit-nneɣ. Mi ara nxeddem zzit-nneɣ, ad tfak lmeɛṣer, zzit ifuk. Ah oui. Parce que xaṭer zzit lɛali. Acḥal akk i teẓẓadem, à peu près, les quantités d tessewwam n zzit dagi-nni? Txeddmem leḥsabat, neɣ? Bien sûr, nxeddem leḥsab, mačči nxeddem leḥsab. Acḥal à peu près? Xeddmeɣ nekki lweqt-nni lmeɛṣer, xeddmeɣ d acifuṛ nekkini, ssawaḍeɣ-d azemmur, ssufuɣeɣ azemmur. D kunwi yettruḥun ar win yesɛan akkin iruḥ ad d-yawi azemmur, ad truḥem ad t-id-tawim. Nekni i d-yettawin azemmur. Llan igad i yesɛan les véhicules, yesɛan les moyens, ttawin-d nutni, asama. Dima deg Uqbu, nkemmel alammi d lǧiha Uzaɣar, anda d-nufa yiwet n lemɛinṣra, nemlal-d bab-is, nesteqsa-t amek ileḥḥu zzit, lqima-s, ma d yeɣlal, ma d yerxis aseggas-agi-ni, u iǧaweb-aɣ-id, u yenna-yaɣ-id ayen i mi ara d-teslem akka. Mi ara yebdu, ur sɛiɣ ara rendement. Ah oui, hein? Ur sɛiɣ ara rendement. Neɣ ussan-agi tura, ẓḍent dagi, qqaren yesɛa 8 litrat i uqenṭar. Ah oui, hein? Alors ma d-terreḍ azemmur s 700000. 700000 i uqenṭar. 8 litrat, ilaq ad teẓreḍ. D ṣṣeḥ. Mais à la fin, mbeɛd, ad À la fin, ça va, à la fin. Yezmer ad d-yeǧǧ, ad d-yefk aṭas n zzit. La fin yettak-d aṭas. Tura d aman i yettak-d aṭas n waman, neɣ amek? Tura qwan waman deg-s. Tura qwan waman. Donc aseggas-agi ad yeɣli cwiya, neɣ? Yezmer ad yuɣal ar 50000-nni kan am ilindi. Ah oui, très bien. Agi. Eh ben, merci. Tura, zik. Zik qqaren-d zzit aqdim i lɛali. Zzit qqaren-d iɛeddan useggas. Ah oui, hein? Xaṭer yeṣfa. Yeṣfa, yeṣfa, ires, iɛedda-d unebdu fell-as. Donc, axir ad yaɣ yiwen win n yilindi aseggas-agi. Bien sûr, cwiya ayen ḥlawen, ayen lɛali. Ah oui, hein? Yemxalaf. Oui.